Atu i ka hun chim dingmi hi Nepal ram i mission rian a ṭuan cuahmahmi Dr. Maureen Dar Yang, hika i kan nu bik tleicia Barbara Hrang Zing i a fanu minchawng Dr. Maureen nih bia a kan cahmi mibu sinah mizapi sinah cute cu amah aiawh in hun langhter ka duh. Kan i Lai miphun cu Lumhmuhzi a duh ngaingaimi tlawm a ngaimi, biasawng a tlorhmi, chiatni ṭhatni ai zohkhenhmi kan si caah amah nih a ti ning ahcun thih lo nan hun ton tikah ruak humh lo kha nan duh bal ṭung lai lo i ruak nan van humh tikah hi bantuk tal in nan rak si kho ve hnga maw tiah siaherhnak a kan chimhmi te hun langhter kan duh. I Dr. Morin nih a kan ti ning ahcun kan i thlauh khawh bal lai lo caah ruak cu kan i hum ko lai i ruak a hummi nih inn chungah a tlawm bik pe thum dan tal cun ṭhut khawh rak i zuam hrimhrim hna sehlaw tiah pakhatnak bia kan cah. A pahnihnak ah a hleikhun in cumpi tlangrai in a zawmi, a hathiomi, a khuhmi, a hnapduk a tlami kha bantuk pawl kha ruak rak hum hrimhrim hlah u, midang nan chawnh sual hna lai ti kha a phang tuk. Cun innleng a ṭhumi pa pawl le leng zongah khan a si khawh chungin hand gel tete zong kha rak i ṭawl ve cio kho law ruak hum cu kan in thlauh khawh bal hna lai lo caah a humh zia rak thiam u law tiah request a kan tuahmi te hi siarnak bia kan chim. Hihi biapi ngaingai mi si. Cucaah kan i fim kan i tawl tik zongah ruak kan i humh tik zongah mizaw le bang nih cun tlawm ngaih tuk in ruak humh bak lo ding. Kan va kal zongah mibu sin kan ṭhut kan to tikah ralring tein ṭhut to ding hi a biapi ngaingai. Cun amah zong nih siseh sizung lei zong nih atu le tuan kan nolhmi cu kut fel tein thiang tein second 20 a tlawm bik, cun nikhat ah minute 3 a tlawm bik voi thum ti bantukin, cun thil kan tongh chawng pawl le zunpi zuntik zunte zuntik rawl ei lai rawl ei dih ti bantuk zong ah khan kut kha i ṭawl lengmang ding, thiang tein i ṭawl ding kha an kan chimh. Cuti te cun mibu runven thiam hna usih. Anmah nih cun social distancing an ti i mibu um lo hi a biapi taktak mi a si ti kha kan hun ruah awk kan duh. Kan lung ai lawm. Dr. Morin na cung zongah lunglawmhnak nganpi kan nei. Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Amen. Siaherhmi pakhat te mizapi zumtu nan sinah hun chim kan duh. A bik in Bawipa thluachuah peknak thawngin mirum kan in neih mi tete hna nan sinah nawlpatnak bia hun chim ka duh. Rumnak kan timi hopaoh nih kan hmuh khawhmi si lo, Pathian pekmi laksawng pahrang pakhat a si. Mirum kan timi hna hi a hlei in rian zong an ṭuan, sikan zong an nei, sum zong an i sum kho. Cun tangka hman ningcang management timi vialte zong hi an pahrang ah a si chih ruangah si dawh a si. Zeicahtiah cun zapi zate hi cu hong kan rumter sual hna seh rumzia kan thiam lai lo i ai thihpimi tampi kan um lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ninni ah Laimi chung zong in mirum kan in neihmi hna hi Bawipa thluachuah a si tiah kan zumh caah bochannak nganpi he kan mirum hna nan sinah biachim ka hun duh ko. Tulio coronavirus hrik ruangah vawleicungpi a hnin in kan i hnin i kan ngaih a chia ngaingai. Minung 19,000 renglo an thi cang, tingli renglo nih zawtnak hrik kha a tlunh hna i hi a zat hmanh hi kan chim ngam sisai lo. Luklak lo ah a figure kha a zat kha ai thleng lengmang tikah chim ngam hmanh a si lomi dirhmun ah kan um. Kan ram zongah atu tiang ahcun minung pathum hrik hmuh ti si cang i a hung lut cuahmah mi zong an um rih tikah thinphan thai dah thinphan dai lo in kan um. Cu lio chinchap ah zeidah kan ton rih ti ahcun Paletwa lei kan u kan nau hna hi ral ruangah nikhat hnu nikhat ralzaam an tam, rawl ei awk a nei lomi, rilcat peh in i hngak komi an um. Cuticun rethei ngaingai mi kha minung a thongthong in an um tikah kan lungre thei ngaingai. Cu lio ahcun atu lio ah hin vansang au in kan lum lio caan pi a si. Le India ram cu nizan i thawng kan theih ning ah an ram ning in ni 21 lockdown timi hohmanh leng chuah lo ding in India ram pumpi kha thawngthanh a si. South Africa ram zong nih zarhthum chung cuti bak cun an tuah ve. I runvennak ding ah a si. Miphun damnak ding caah a si. Thil ṭha tuk an tuah. Cutiang lawng maw an tuah? A si naisai lo. Thawng kan thanh ning, thawngpang kan theih ning ahcun Delhi khua i misifak mihar mi pawl caah minung ting 70 nuai sarih hi ration facang free in kan pek hna lai tiah ti thawng kan theih. Cun Mizoram zong hi April thla chungah mihar deuh an timi hna hi ration free in pek dingah an tim. Anmah an state cio i an cozah nih cu bantuk cun harnak a tongmi hna kha bawmh an si. Aizawl khua ummi Baptist Church pakhat lebang nih cun an Khrihfabu mihar deuh nikhat ṭuan i nikhat rawl i deuh dingmi tete hna kha an si khawh tawk in tiah thlakhat ca tiin anmah rupi 2000 Kawlram phaisa cun 40,000 facang tun khat man hi bawmhnak an tuahpiak ve hna free in. Cuti te cun tuah cuahmah a si. Kannih kan ram kan cozah ahcun cu bantuk cu a um khawh rih lo caah nini ah hin hi harnak le hi hrik hi zeican dah rauh lai ti ahohmanh nih kan hngalh khawh rihmi si lo. A thla zong an rau kho, a kum zong an rau khomi si. Cun a pulh bak zong kan pul kho. Hi bantuk lio ah zawtnak hrik ruang i lungretheih dang khat, eidin neih lo ruang i lungretheih dang khat si ding hi cu Bawipa nih hong kan kham hram seh law. Cucaah kan mirum pawl zaangfahnak tein nan nun kan samhpiak ko tiah nawl kan in duh hna. Vawleicung minthang hna le mirum tampi hna nih hlutnak an neih. Tuchun tuzing i tarin nan rak ngai cio ko lai. BBC nih an kan chimhmi ah khan tennis tuk thiam tukmi Federer, Roger Federer an nu hna nih khan million pakhat US dollar million pakhat bak an hlut ti thawng kan theih. Cu bantuk hna cu thazaang tampi kan hmuhnak a si. Cucaah cun kan mirum hna nih facang tampi hung kan cawkpiak u law ti kha nawl kan in duh ko hna. Cun a tawlreltu dingah Khrihfabu nih hin ṭuanvo kan lak khawh ko lai tiah ruahchannak kan nei. Khrihfabu nih dinfelnak te he duhdenhnak nei lo tein nan thawh khawhmi um ahcun tawlrelpi hna hi cu kan huam hrimhrim ko lai ti hi ruahchannak le zumhnak kan nei ko. Facang tampi kan herh. Cu zong ahcun rilcat peh dirhmun in kan herh ning kha si ko hnga. Cun a pahnihnak ah Halkha sizung ah maw silole sekhan kip ah maw si le ai cawk awk le cun sizung thilri tampi kan herh. Cucu zei kan ti hnga, kan mirum pawl a si kho deuhmi. Cun mirum kan si lo zongah mi vialte nih hi kan rian nganpi a si ti ruat buin nun hrawm kha kan zuampi u ti kan duh. Esther cauk chungah a tuanbia te pakhat te vun char kan duh. A ngan pali a hme 14 16 chungah Mordekai le a tunu Esther bia an i ruahnak te tawi tein hun chim ta ka duh. Mordekai nih Esther sinah a va chimmi cu khah atu ah siangpahrang na ton lo a si ahcun Judah mi khamhnak ding caah hin Pathian nih lamdang zong hi a ser khawh ṭhiamṭhiam ko. A ngaingai te ti lo ahcun atu i na ton hlei lo a si ahcun nangmah lila zong hi hi thihnak chung ka luat lai ti maw ruat lai ci tiah a va ti. A tuanbia kha nan theih bantukin Judah mi an ci hmih an timh dih lio ah kha lio ah siangpahrang ton cu siangpahrang nih a ṭhiangṭhunh a rak hlerpiak lo ahcun thih kha si ko. Tedan kan timi kha a ton dingmi si. Le ni ah hin kannih zong hi tluk i kan herh lio te ah i herhnak kong kan chim lio caan te ah hin a bik in kan mirum na pawl hna nan caan ṭha bik pakhat a si ve ko rua tiah ka ruah. Hi lio caan i nun nan samh ve mi thawng hin Bawipa Pathian nih a ṭhiangṭhunh a kan hlerhpiak ve lai tiah ruahchannak kan nei. A ṭhiangṭhunh a kan hlerhpiak ve si ahcun miphun pawṭamnak chungin ṭihnak chungin kan luat kho lai i si le ai kan i dam kho lai. Cun rilcat peh facang zong kan i khon khawh ve ko lai. Cucaah cun zei kan ti hnga zaangfahnak tein kan in bochan ko hna, nan kan samhpiak u ti kan duh. Kan in nawlnak aw hna le nan nun nan samhnak aw nih hin nan tuah nan sernak nih Pathian ṭhiangṭhunh hlerhpiak hram ko seh ti kha nawl kan duhmi hna a si. Lunglawmhnak tampi kan nei.